Jadi solawatan lur, manggungnya sebelah lur. Hujan deras disertai angin kencang terjadi di kawasan barat Lamongan, di antaranya di Kecamatan Babat. Kencangnya angin yang terjadi membuat sebuah panggung yang dibuat untuk acara solawatan di lapangan Saung Galing, Kelurahan Babat, Lamongan, roboh. Melihat panggung roboh dihantam angin, para pekerja dan warga sekitar di lokasi kejadian sempat berteriak histeris. Saat hujan reda, para pekerja kembali memperbaiki kondisi panggung yang roboh. Diketahui panggung tersebut rencananya akan digunakan untuk sholawatan dalam rangka memperingati 1 abad berdirinya salah satu pondok di Kelurahan Babat, Lamongan yang juga akan dihadiri oleh Habib Anies, sehingga pengamanan di acara tersebut cukup ketat. Zulkifli Zakaria, CTV.